tomatoatta riolo, mulai dari Nabi sampai orang ulama dulu tomatoatta, magi na iyaro jarie yang macciccing, iyami dappina na limaewe. Mana tania pajjalloe atau kindo limae. Narekko pamasangan cincin kawin atau cincin nikah, okkui monroe. Nasaba iya kui pasitonre iya jariewe, ciddi bawang jari de nulle siabelangi, iyami bawang. Iya tangngae ko yakkai siabelang, tapi iya maciccinge de metto nulle siabelangi. Mo siabela cedde tomi. Bettuanganna, itulah cincin yang diikat, bettuanganna, iya aja tamabela polokko pasangatta. Itu maknanya sebenarnya. Makanya ikatan tangan itu, iya ku indo limatta takka siabelang tu. Anak limatta takka siabelang, pajjallota takka siabelang. Tapi iya ku iya macciccinge tapasidakke nappa takka de, sempajang Juma, sempajang subuh. Jaji tala iyaro, tapalingengngi lakkaitta, na alena majjenne. Iya ko purai majjenne, tala iyaro wae okko cappa'na sikkuna lakkaitta lele wali. Mappammula ko tauwe lokko abiowe, nappa iyala to ko yawana sadanna. Kemudian kita bacakan surah Al-Kautsar tujuh kali. Kemudian kita minum, kemudian sisanya itu kita mandi. Dua gunana. Yang pertama, wanita itu tidak akan pernah keguguran. Jadi, ko engka makkunrai maderri keguguran, itu obatnya. Yang kedua, maka insya Allah bagi yang tidak diberikan keturunan, Allah akan berikan keturunan dengan berkah air wudu itu. Di pabbalu daster, okko ki pabbalu daster etam, engka daster okko tu asenna daster PTS. De to tu namasoli ladde, aruami pulona sebbu ellinna. Daster praktis, talliang laloi baineta. Magi niaseng daster praktis, apa mappammula yase resna lettu yawa. Nah, itu daster praktis, talliangngi baineta. Bettuangenna idi makkunraie, uparingerrangiki, iya ko meki tama kamarae, aja na mabukku ladde alewe. Makanya wanita idaman, anggun di ruang tamu, gesit di dapur, seksi di kasur. Nah, tapi ingat, jangan pernah tidur dalam keadaan tidak ada pakaian yang melekat dalam tubuh kita. Magai, nakunrui dalle. Warahmatullahi wabarakatuh. Desa dina mette-mette bottingnge. Semanna takkajenna. Ulangi piameng. Iyana de nette bottingnge tuli mabbere selleng mabbatterru upaja. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah, inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam fil hadis, "An-nikahu li sunnati, faman raghiba an sunnati falaisa minni." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulil karim wa nahnu ala dzalika minas syahidin wasy syakirin. La haula wala quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hadirin wal hadirat, sidang jamaah walimatul urs, wabil khusus sahibul bait, keluarga besar mempelai wanita beserta seluruh pengantar mempelai laki-laki, dan terkhusus kepada kedua mempelai iya engkae tudang lolo alebbiretta maneng lao ri sininna tau polena. Ipammulaiwi nasaba ada sukkuru maraja lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, ri gau engkata maneng napasitarupa Puang Allah Ta'ala ri awana iya sarapoe dengan niat meloki maderri ladde tu, maderri ladde, maka bessa roanewe ko bunga nissa mopi makkunraie. Depa namaliwaseng makkunraie engka sianrewe pole. Depa nacappu pulsae engka bawang sittama pulsa datae. Tapi maderri to roanewe ko purani mabbaine, marakke'pi napagawe bangnge massudina. Jadi upasangi, engka kamma sipa'na botting aroanewe, de tapojiwi, makkadaki, dia memang bukan manusia sempurna. Dan insya Allah, Allah pasti akan memberikan kelebihan. De tutu ko tau sukku, makkunraie makkoto. Engka makkunrai pannannakeng, pannannakeng tongeng. Apa magai, iya ko mannannai, sijappi mannanna napapaja. Engka to makkunrai, de napannannakeng, tapi pattariang tosi. Cedde-cedde terrisi, cedde-cedde terrisi. Engka to makkunrai napasigabu dua, pannannakeng toi, pattariang toi. Yeko mangingi mannanna terriwi. Engka to makkunrai, de meto naterri, tapi tuli mannanna. Engka to makkunrai, de nengka nannanna, terrimi bawang. Jaji taamati baineta. Rata-rata wanita yang tidak pernah de nannanna, tapi terrimi ko engka gaga, maka wanita yang seperti itu kadang lembut hatinya. Istilahnya, pangasiang nyawa ladde tu. Tapi yang ko makkunrai, pannannaka de tosi naterri, angatta-ngattaki. Magai, iya makkunrai makke itu bahaya. Terutama iya ko engkai wati asenna cappa'na, makko tu biasa iya tu. Tapi de to gaga ko, insya Allah. De to gaga. Jadi upasengi di makkunraie, iya ko meloki matenna rumah tanggata, de tappangewang-ewang, magampang. Yasengnge mappangewang sibaliwi lakkaie sibawa bainewe. Tapi iya ko ciaki mappangewang magampang. De wakkada de nasussa. Iya ko ciaki mappangewang, iya nannanna baineta, idi aroanewe ammekkoki. Iya ko mannannai lakkaie, ammekkoki di makkunraie. Insya Allah, de tappangewang. Iyami ko mannannai lakkaitta nappa mette taccicangi, mappangewangi tu. Tapi iya ko engka mannanna cidi nengka mammekko cidi, apalagi ko mangingini mangkalinge mannanna nacia paja, tacidia siseng. Nah, engka to tu carana ko nanannaki tauwe, masija paja. Yajji mapeddi wattangi nappa lao WC we. Okkopi WC maddokko to monro ko ri laleng, makkadapi pajani ro macai nappaki massu. Insya Allah de gaga sussa. Jaji upasangi engka motu cara. Tapi upasangi di tangkalinga laloi adanna lakkaitta. Magai wanita yang dijanjikan surga oleh Nabi. Iya ko meki tama suruga ndi, magampammo. Kega? Layani suami dengan ikhlas. Iya ko engka aga-aga tapalennakangi tillodongeng. Makanya tiap makkunraie, botting makkunraie selalu saya sampaikan. Namo pengantarana botting idi sininna tomatoakku makkunraie, upasangi engka siddi sura ko Korangnge tapala laloi. Tapala laloi. Kega iyaro? Sura Al-Kautsar. Tapala iyaro sura ero. Iya ko de tapalai, mudah-mudahan mate bawanni. Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar. Iyana sura pulukku lalenna suruga. Dari satu sungai yang mengalir. Kemudian yang kedua, surah ini yang menenangkan hati Nabi ketika anaknya wafat. Makanya di makkunraie, narekko engka cedde kesusahan okki lalenna atitta, perbanyak membaca surah ini. Kemudian yang kedua, barakkana, narekko engka makkunrai degaga anakna, yarega tau pura botting, suami dan laki-laki, suaminya dan istrinya belum diberikan keturunan. Engka caramana gurutta Kiai Haji Muhammad Said Abdul Ghani, itu guru Sakumpul Martapura. Nasuroki majjenne idi aroanewe. Iyaro wae jenne'e makkunraie palingangi. Jadi alaki wae, tapatamai ko cere'e, nappa tapalingang lakkai, iya ko tania sempajang Juma, sempajang subuh. Jaji tala iyaro, tapalingangi lakkaitta, na alena majjenne'i. Iya ko purai majjenne, tala iyaro wae okko cappa'na sikkuna lakkaitta lele wali. Mappammula ko tauwe lokko abiowe, nappa iyala to ko yawana sadanna. Kemudian kita bacakan surah Al-Kautsar tujuh kali. kemudian kita minum, kemudian sisanya itu kita mandi. Dua gunana. Yang pertama, wanita itu tidak akan pernah keguguran. Jadi, ko engka makkunrai maderri keguguran, itu obatnya. Yang kedua, maka insya Allah bagi yang tidak diberikan keturunan, Allah akan berikan keturunan dengan berkah air wudhu itu. Jadi, salah satu cara mana gurutta, dia sampaikan itu dan dia kutip dari salah satu kitab. Dan memang barakka'na tu jenne'e, jadi upasangi Jadi, itu penting usampaikangi. Jadi, usahakan idi aroanewe tapaggurui baineta, terutama tadi itu tentang masalah narekko engka makkunrai biasanya keguguran, maka itu obatnya supaya wanita itu tidak keguguran. Kemudian, yang kedua, ini juga penting bagi pengantin laki-laki. Upasangi makkeda iyatu rumah tanggae pasti ada masalah. Istilahnya engka nangka masalah ilolongeng. Tapi iyaro masalah talolongeng ko rumah tanggata, agguruangeng tu matteru. Nasaba magai, degaga rumah tangga, degaga masalah. Iyana sionroammo aroane makkunraie, maka pasti ada masalah. Magai, nasaba memang sakinah maknanya narekko pura engka sussa. Jaji upasangi, yako engka sussata. Makanya tadi pemasangan cincin. Iyaro tomatoatta riolo, mulai dari Nabi sampai orang ulama dulu tomatoatta, magi na iyaro jarie yang macciccing, iyami dappina na limaewe. Mana tania pajjalloe atau kindo lima. Narekko pemasangan cincin kawin atau cincin nikah, okki monroe. Nasaba iya kui pasitonre iya jariewe, ciddi bawang jari de nulle siabelangi, iyami bawang. Iya tangngae ko yakkai siabelang, tapi iya maciccinge de metto nulle siabelangi. Mo siabela cedde tomi. Bettuangenna, itulah cincin yang diikat, bettuangenna, iya aja tamabela polokko pasangatta. Itu maknanya sebenarnya. Makanya ikatan tangan itu, iya ku indo limatta takka siabelang tu. Anak limatta takka siabelang, pajjallotta takka siabelang. Tapi iya ku iya maciccinge tapasidakke nappa takka de tu nulle siabelang. De nulle made itu. Istilahnya de nulle mabela itu, nokko mitu sicawekang, dan itu berat. Magai, iyanatu ampai iya ripasangi ciccing ko bottingi tauwe. Nasaba memang itu pesannya bahwa aja mualadda siabelang pasangammu, nasaba magai, narekko siabelangi tae bahaya. Apalagi ko mejjokka lakkaie, tillau doang-doangiwi, makanja motu narekko kamotu ko agamata paddoangeng, narekko melo jokka lakkaie, illau doangengngi. Makkunraie makkoto, iyako meloki salai baineta, tillau doangengngi. Dan utamanya yang paling khusus saling mendoakan. Itu yang paling penting. Apalagi ko motoki mabbere jama, massempajang penni, puraki massempajang penni, idi mani bawang aga meta pigau. Tapi upasangi de, ini yang paling penting juga, utamanya dalam rumah tangga, makkeda iyatu rumah tanggata. Insya Allah, aja tamaseleng okko dalle, nasaba iyaro pintunna dalle arua. Salah satu pintu rezeki yang ditentukan oleh Allah adalah pernikahan. Jaji, iyako engka tau marejji dalle'na, tasuroi mabbaine. De wakkeda tau pura botting. Jaji, iyako engka ana'ta makkeda, "De je gaga jamanna, Pak Ustaz," tapabbaine. Magai, salah satu pintu rezeki yang ditentukan di dalam Al-Quran adalah berumah tangga. Apa itu pintunna dalle engka itentukan memang, engka polokko ana'e, engka to polokko pernikahangnge, engka to polokko passidekkae, engka to polokko istighfare. Salah satu dari delapan pintu rezeki adalah pernikahan. Makanya ko purai botting te pasti engka dalle'na. Aja takkeda engka pajamanna nappai pabbaine, engka pajamanna nappai pallakkai. Aja lalo, nasaba okko itu monro engka dalle, de napanoi Puang Allah Ta'ala narekko de namalalui pintu pernikahan. Jadi insya Allah engka tu paddoangenna yang terutama di dalam rumah tangga. Tapegaiwi istighfar ta idi makkunraie. Kemudian sekaligus upasang ini, ini juga penting, tajagaiwi kedua tomatoatta lele wali, itu juga penting. Nasaba pengabdian kepada orang tua itu akan menurunkan berkah dari langit. Iyatu tomatoatta mappammulai biccuki naparakaiki lettu iya essoewe. Napatuda bottingi sininna kesalahangnge terjadi okko acaraewe, tomatoatta maneng mopa tu tanggung. Iya idi ana'e tu tudami bawang. Makanya upasangi sininna tau polewe. Makko mani tu kasi batena kedua tau matoanna botting makkunraie. Melo tete cangkiri maneng, melo padeceng maneng tau polena, melo passukku maneng batena jempui to ananna tamunna. Tapi ketahuilah, makkedai tau matoatta riolo, degaga sara, degaga kekuranganna. Nappa makkeda gurutta, iyako de nengka napauko tauwe, akkiguano sara, pasti nabicarano tauwe. Jaji bettuangenna aga? Engkaka mabu masalah terjadi dalam acara ini, mappammulai penjemputan, terbentuknya panitia, gangka selesainna matu acarana, lengawali pala'na kedua tau matoanna botting makkunraie millau addampeng maraja. Engka kamma naha dua tellu werekada temmakkeada atau ampe kedo tassitinaja, nassabari natasingkerru ininnawa madecetta atau hidangan yang dipersiapkan oleh tuan rumah tidak sesuai apa yang kita inginkan, lengawali pala'na millau addampeng maraja. Tapi upasangi, makkeda iyatu kokki acarae makkoe, insya Allah berkah itu selalu turun. Salama iyaro nanrewe, engka mopi tangngana ko saja nanrewe. Makanya ko lokki pesta, jangan sekali-kali aja tasajiwi tangngana nanrewe ko saja nanrewe. Jaji ero saja nanrewe wirinna natoli tasaji, aja tasaji tangngana. Apa dalam hadis Nabi, salama engka mopi tangngana nanrewe ko saja nanrewe, de napaja napaturu barakkai Puang Allah Ta'ala. Tapi narekko engka natau sajiwi, maka itu sudah terputus. Makanya orang Arab kebanyakan nalengi mangkok-mangkok, natongkoi tangngana saja nanrena supaya de nasaji tauwe, atau nalengi hiasan okkoro supaya de nasaji tauwe. Tujuannya aga? Paccappurenna matu nalengi bottingnge nanre, karena di situ berkah yang paling utama. Jadi itu sebenarnya tradisi dalam Islam itu ada. Kemudian yang ketiga, upasatoki ndi makkada lakkaitta bukan laki-laki sempurna. Makkadaka onna engka kamma salah siddinna masussa. Codo-codo kamai botting aronewe, yako codoki aja mo tasalai bolana baineta. Yako takko macaiki aja tale care-careta tarewa lo bolata, nomokki okki yawana ranjangi matinro. Ya. Jadi aja tassu pole kamarae, okko yawana ranjangi matinro. Yako nakatulungi namo atau kalayaseni. Ko makkadani tekkese na ranjangi magi tu kada maega namo, kada enre ni okkoe. Pajani tu macai. Itu. Upasangi botting makkunrai makkoto. Upasangi ndi, yako puraki massempajang subuh, aja je tappa taloda purangnge. Namo maga sibukta, setiap mau keluar dari kamar, apparamisiki okko bapaknya. Makkada, "Pak, loka makkibbuarengngi teng." Yako de namette, takabbi peameng, memmakkai tinrona. "Pak, loka makkibbuarengngi nasi goreng." Yako makkada aja na, aja lalo tassundi pole kamarae. Onroni jo kamarae, magai kemungkinan ada serangan fajar. Nah, upasang ya, ko pura massempajang subuh tauwe. Ya, jaja tappa massuki saliweng, tania tosi botting laongnge, engka tosi dipicawaki, Bu. Botting barue mi upodangnge. Tania botting laongnge, di botting laongnge. Aja na jolo turusu iyaro. Makanya, kemudian, pakanjaki ndi, aja na iya mi koto anak dara. Namakanja pakeangnge. Maladde ijagai kecantikan, tapi ena to pura nabotting maderri de nijampang. Nasaba magai, maega makkunrai, wettunna mi anak dara namagala mabbello, tapi ena pura mallakkai de najampangi alena. Engka lalo tau, Pak, maderri tattellungngesso dastarna de nakkena tattola. Naludung moje, tapi tolia napake. Iya mato napake Sining, iya mato napake Salasa, iya mato napake Araba. De nengka naludung moko wenni, tapi iya siro napake ko baje. Jaji upasangi di makkunraie, makanja tubuh ko tattola-tolai pakeangnge ko to melo sideppe lakkaie. Apalagi botting arone upasangi, lokka maki Juppandang. Engka ko tu sentral, sudu'na irijanna itamorang. Pabbalu ko tu dua, engka ko tu ruko dua. Siddi pabbalu sandala, siddi pabbalu dastar. Okkoki pabbalu dastar e tama. Engka dastar okko tu asenna dastar PTS. De to tu namasoli ladde. Aruami pulona sebbu ellinna. Dastar praktis. Talia lalui baineta. Magi ni asa dastar praktis, apa mappammula yase resna lettu yawa. Nah, itu dastar praktis. Talliangi ni baineta. Bettuangenna idi makkunraie, uparingerrangiki, yako meki tama kamarae, aja na mabukku ladde alewe. Makanya wanita idaman, anggun di ruang tamu, gesit di dapur, seksi di kasur. Nah, tapi ingat, jangan pernah tidur dalam keadaan tidak ada pakaian yang melekat dalam tubuh kita. Magai, nakunrui dalle. Saya baca dalam kitab Akhlakul Libanin, Engka 12 agaga lawai dalle. Nomoro siddi melumuri tangan dengan tanah. Engka tu tau biasa tuli nagosok tanah limanna, mala au nappa nagosok limanna, maka itu bisa menghalangi rezeki. Kemudian yang kedua bersandar di daun pintu. Itu dalam kitab Akhlakul Libanin. Kemudian mengambil kain di tengah malam, kemudian dipakai untuk melap sesuatu. Itu juga dilarang ulama. Kemudian tidur dalam keadaan tidak ada pakaian di tubuh. Itu juga menyebabkan rezeki itu bisa tertunda datangnya. Jadi perlu ki hati-hati memang. Ada hal-hal itu yang sudah disampaikan ulama dan memang itu dalam kitab Akhlakul Libanin saya baca di bab penutupnya. Makanya upaseng indi aja tallupai. Tellu mua gaga insya Allah madecengi. Nomoro siddi, yako engka sussa, pada ammekkoki. Kemudian, yako engka macai sala siddinna, manenna e lakkai ammekkoki di makkunrai, manenna e baineta ammekkoki di aroanewe. Tapi upaseng indi, aja lalo namaraja saddatta na saddanna lakkaita. Maega memang appalanna makkunraie. Makkunraie ko mitti pusa'na sitetti bawang pusa'na mitti makkareso. Nakkaresongeng lakkaina istilahnya nalayani lakkaina. Maka 100 decenna, 100 dosana yaddampengi, 100 daraja yakka ri olona Puang Allah Ta'ala. Tapi iya engka makkunrai, de sisa gaga appalanna nalolongeng sampai malam hari. Kega? Makkunrai marajae saddanna na saddanna lakkainna, kecuali iyatu lakkai, lakkai mataru-taru, de namarigaga maraja saddaki indi. Tapi insya Allah, botting aroane wita makanja mo parengkalinganna. Iyapa na utes makkadaka de nabbere selleng aroane teppa micawa ka makanja parengkalinganna. Jaji iyatu lakkai ko lakkai mataru-taru de to namarigaga gorai, Bu. Tapi aja takkada wela taru, aja. Itu bahaya. Jadi ya ko engka aroa makkunrai maraja saddana na saddana lakkainna, maka wanita itu kata Nabi habis pahalanya melayani suaminya. Dan itu penting. Kemudian yang terakhir, penting ni andi. Iyana okko, iya ko ibangun rumah tangga, iya mo tajagai. Nomoro siddi, upasengi, iyatu lakkaita, aja talampai manre cadidia. Aja tabettuangenna iya ko memmanre tonrongi. Apa iyatu roni ku ilampai manre cadidi jala to pikiran. Maderri to roni ko tuli manre cadidi na makkeda, "Iyo, akko mokko tu, engka motu matu nangka," bahaya ladde. Magi wissengi, apa aroane ka. Makanya laki-laki itu Nabi sudah sampaikan, jangan biarkan suamimu makan sendiri, makanlah bersama. Supaya magai, sesekali bisa mendatangkan berkah. Iya je tu makanja andi, ko siddi piri yakkaduai. Dan itu sunnah. Iya ko meki sudah niang pasangatta, sesekali makan satu piring berdua. Meka tanaiki, Bu, biasa moki manre sibalak kita sipiri na duaki. Hah? Dena nengka. Iyami wettunna botting paru kapang. Wah, botting paru maka kanja. Tappa sollami bainena, "Hati-hati ni sayang, wah. Apa tasaki, wah. Lai mabbolo, wah, de gaga cidi." Tuli siakkatenniangeng, itongko ulunna waju-waju yakkaduai. Tapi sisennang kananakna cidi tappa sollana sa, "Kelli butaro matamu, kega memang tu." Ono kena sama. Iya melo jokka, yolo nai, munri paya. Oh, aga je pattumu. Makanya, upasangi. Itulah. Rumah tangga, aja muta tersinggung, buah. Maderri lalo tu kasi makkunrai ko maraja-raja ni ko kananakna, natappa solla tappa makkeda, "Makkume mala bampe." Wah, jadi sabar mo ki, Bu. Insya Allah. Tapi laki-laki yang bisa menjaga lisannya dan berakhlak baik kepada suaminya, itulah orang yang terbaik dalam agama. Jadi, namotu makanja'mi ampe-ampe lako bainewe, insya Allah dinilai itu ibadah di hadapan Allah. Kemudian, yang kedua, di aja lalo tajagai lalo lakkaitta. Apa iyatu lakkaitta dua ulunna tu. Jagai ulunna yase siba ulunna yawae. Jagaiwi ulunna yase aja nakakita-kita. Jagai ulunna yawae aja nakatama-tama. Iyamoro. Jadi magai, jagaiwi lakkaitta, nasaba magai iyatu biasa, Pak, pangasapi mi na pangasapeda, pangamotoro engka. Iya makkokkoe engka tona pangatau. Pole ka penra maccarama, engka botti macoa-coa makkadaka, "Oe, matengngai botti, padi," nasa iye de, nomoro dua ni, Ustaz. Maka kelo baine pammulang, nasannalai tau. Engka na pangatau makkokkoe. Jadi tajagai ladai pasangatta, pa engka na pangatau tu. Terutama ko Facebook e, maka ega pangatau tu. Jadi upasang ibu tajagai, tajagaiwi, utamanya lakkaitta tajagai. Pa eko ita geretta-gerettana botting arone nulle dena tellumi anak dara pura nabote. Tentu isa kada makkotonga garo, tapi insya Allah dia akan menjadi suami yang baik. Kemudian, onna upasang ini makkada jagaiwi aleta. Pakanjaki make up ta ko meki tama kamara. Aja na sembarang, pa mega makkunrai. Iya moro dasterna pura nasusu bolo, iya mato pura napake mabbaja bale, iya mato pura napake masusu pusa, iya mato pura napake mappel, paddenre manenni okko awue. Nappa tama kamarae, mabbau minyak kutus-kutus ni aga. Depa nabbere selleng nalobe lakkainna. Makanya upasangi, tajagaiwi. Makanja ko mabbedda-beddaki, assambu bulu mataki, Bu, ammekkaki, iyaro cillae, yala memang iyaro cillae, tabalo iyaga inge'ta pada ko meki lao bottingnge. Iya ko makkeda lakkaita, upoji ladde wita yanu ndi matanre siwali ninna, tellu yannita siwali tapaleko i menre, nappa tama kamarae, pekkui carana namasennang lakkaie. Tapi lakkai jimpe to tu ko engka lakkai melo menre siwali anninna bainena. Magi ubahasi menre anninna, nasaba mega to ko bottingnge maderri leko anninna la yase pada tikungangnge tama ko. Tapi iya ko monri bolana dega modele'na. Makko, makko Bu to? Iye, aja lalo tapalette annitta Bu, tapabelloi bawanni, tambai banni cilla, aja takellui tapaleko i menre. Apa iya tu anningnge pada kaca spiongnge, iya nenre ko coppo'na otoe de tu gaga gunana. Iya tu kaca spiongnge munri banre memang tomi tu. Pasangi a, iya tu Indiae matanre anninna Bu, matanre metti inge'na tauwe nalonjo pilina, kemudian malibui matanna. Yo pidi inge penya, pidi cedde, mata macika, bulu mata cedde, nappa ipaleko menre matanna pada sampa boro motoro tassie. Aja lalo ta tersinggung Bu ah, iya ko engka tersinggung, alhamdulillah, wattungka memang. Iya pasangi. Kemudian itu yang ketiga di upasa toki makkeda, aja lalo tancaji makkunrai pakkapala. Apa maja ladde tu baine makkunrai pakkapala. Iya sapakkapala, memang ri lakkainna naseng kami tu nanre ko rice cooker, kami tu pania ko patati kapani ko dong paci bisai ko. Kami tu pakkanre ko naloben ko jakkai palle ko mawari abbengi. Engka motu tello ko kampung lo malam wette ko deto pada mangarrang. Engka indono ko bali bola lo malam murano napala maneng. Iya nangka baine makko tu maja ladde. Tapi maladde pajana baine passappa dui. Kiasa baine passappa dui, matinro pi lakkainna nakapesai kantonna. Ah, itu maladde pi bahaya itu. Engka to baine makko tu, tapi de namarigaga. Iya nangka lakkaiki kiri gella tembok rakko kalau bocakko, alena maneng parikantong idina, tatajangi matinrona tinnau idina. Dibolehkan dalam agama. Ya ko masekke, makanya pasangi aja naidi parikantong idita, talingi baineta nalena makkatenniwi. Iya ko di melo itaro, tapodangi makkeda engka tataro di. Tapi iya ko di melo ibalanca, tapodangi makkeda engka ditala. Jaji di makkunrai ko makkeda lakkaitta ma engka ditataro, tataro tongang aja tabalanca. Iya ko makkeda lakkaitta ma engka ditala, tala tongangi, tacappuri mui, aja natapparamisi. Iya ko purai nakkeda lakkaitta engka ditala nappa nasappa, tapodangi makkeda de toga je tu takkalupa, wasa mualemma de musuro taroi. Itulah perbedaan dalam menyimpan uang dalam rumah tangga. Kemudian aja to mupubainei makkunrai maloppoi bitina, bahaya to tu. Aja moga cukup. Iga sa makkunrai maloppo bitina, makkunrai pajokka. Nattai paita tepi tu tellu ni bola nonri lele maccurita bunga-bunga dessa kada kenri lettu. Engka pa bahaya. Kega mengarisa ta 5 juta. Nappa melli barang online ta 3 juta. Nappa lo manre gadde ta 1 juta, pangalli pulsana 500 sebbu, nappa 1 mi juta poleanna lakkai. Makkunrai makkena pabbunu lakkai. Makkeda de to akkoro ya Pak Ustaz, iya ko de takkoa, yang penting de ta matanre cinna. Sara'na makkunrai matanre cinna engka ko lakkainna. Iya nangka lakkai masija mau bapak kacinna-cinna tu bainena. Aja moga majjello. Ya, ko meki mite makkunrai matanre cinna lakkainna banna tita. Ya namaega roani masija mau bapak kacinna-cinna tu bainena. Pak mapeddi ulu lakkainna sapparangi dalle. Makanya itu penting. Kecuali matoa memang de namarigaga. Kemudian penutup upasangi de, insya Allah. Saya doakan nasaba iya tu rumah tangga itu selalu diberkahi oleh Allah. Aja tannia maja okko pasangatta, tapakanjakiwi abbo sewata lao ri Puang Allah Ta'ala ko mejo kalakkaie. Upasangi di lakkaie, ko meki salai baineta, engka kampung meta lawi, apalagi jama-jamanna pakkapala di. Oh iya, pakkapala. Jaji upasangi, iya ko meki jokka, usahakangi apparamisiki okko baineta, tapasabarai ko engka melaui, kemudian didi makkunrai, jagalah suami ketika dia berangkat, selalu doakan. Kemudian, yang paling penting, upasangi, ko melo jokka lakkaita, ajamaki, tabaui limanna, sapu-sapui pali-palinna, nappai baca, "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Sitongenna iye je baca papakkarawa. Iyako memang pasikarawa tauwe, iyatu nabaca. Jadi, iyako mejo kalakkaita dalam Quran surah Taha akhir ayat 39, iyaro tabacang. Nappa tabau limanna, tasapu-sapu paling-palinna, insya Allah de nakakita-kita tu. Iyako ciaki ko kedo salai lakkaita atau kajokka-jokka lakkaita, maka tabacangi. Tapi iyako lai makkapala nonro siuleng, aja lalo mubacangi, ndi. Magi, nangi kammai rewa. Nasaba magi, iyako mabbarakka iyatu de nulle monro kamponna te metta ladde. Iya, makanya upasangi, doakanlah suami. Tapi iyako engkai lakkaita okko bolata, maka tampillah sebagaimana wanita yang paling sempurna. Insya Allah, rumah tangga akan selalu langgeng. Jagai kecantikanta, jagai ada-adatta, kemudian akhlakta. Insya Allah, rumah tangga dijaga oleh malaikat. Aroanewi pasattokki, tappakanjaki atinna baineta. Aja tanennaki ko engka masalah. Iya ko engka anre tacecca, aja bawang natanre. Ammakko bawang, aja takkan, pajji paga, pai paga, manu paga, mana subali pajukan, nasubali panu, aja. Pada pak, mega toto roni makkoro. Ipalennakangi bale sappai kaju, elengi kaju sappai bale, elengi bale siba kaju sappai urang, elengi urang sappai manu, nata 10 mi sebbu na store. Iya nangka lakkai makko sorongi tawa yawana mejangi, nappa le tongko bakoro, dega gunana lakkai makke itu. Upasang ya, hati-hati dalam rumah tangga. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq.